Bayap song dini ang norok no kaisa kerang kothoma sawai khanarnai o kerang kothoma no norok khana thokjagano hinai ang kha khlaio. Norok ani channel o kwbangma love story video rok khanawi mankha. Haipano tabukhe jeng love story simia kerang kothoma rok bo waisa waisa khanalayano. Dini ni kerang kothoma wngkha khurkus bai borok hamjak laimani kothoma. Obo kerang kothoma hwnphano love story bo kicha tongo. Hake phaidi jeng o kerang kothoma no swkang kaham khe khanawi nailainai. Bwrwi khoroksa sikli tongmani bini mung wngkha twisai. Borokni nukhungo tei kebo kwrwi. Bo tei bini buma randi borok masaknui susuk khe tonglaijao. Salsa khe twisai bini buma rejak tei bayap saksalai bai baksa haping kwchamo bol thumna hwnwi thanglai. Afro bol thumui tongmani jorao bini gana gana samo rekiwi khurkus masa tongphaimani nugo. Bo o khurkus no nugui romui nakha. Phia o khurkus bo bai romjagui tongo. Aboni bagui twisai ni bokhrogo kaisa omo haiwan sukmung phaio. O khurkus ba tamni ang bai romjagui tong hwnwi tei bo hai hwnwi bo bwkha bisingo wansugo. Omo keboni khurkus de bolongo kwmawi tongphai khana hwnwi. Haipano bo siring khe bini langa bisingo o khurkus no dawi nogo lamruo. Bo nogo sopai khe no bini buma no I kogrok joto sawai khanaruo. Bini buma o khurkus no belai khe no hamjago. Hake hai hwnwi sao. Jeng o khurkus no pusi tonilayano hwnwi. Borok sal tongsani o khurkus no o kuplung khe chamung rok charuo. Hor wngkhe no o khurkus no langa bisingo dawi jati butharwi borok thulaio. Tei ni salo khe aisiri siri twisai dakti thuma bachao. Tamni hwnkhe bini khurkus no bo hamjakmani bagui dakti nainani muchungjago. Phia bo nukha langa muthupjak tongmani phiyokjak wngui thangka. Haipano langa bisingo khurkus khusurwi thuwi tongo. Bo afro wanajago. Bahaike langa sakani manui muthupjak tongmani ba norjak wngkha hnwi. Haipano bo buma no mungsa sayako. Twisai khurkus no nai tongphuru bini buma bono hai hwnwi swngo. Maya lok nung tini bufuro asuk dakti basawi maimui songbai khasla. Bumani I sungmani kokno khnawi twisai mlang chao tei sao. Ama angba maimui ma songya khuble hnwi. Phia ba bo maimui songja kumun khe nugo. Afro borok buma bai bwsa khoroknui mlang chawi belai khe wanajaglaio. Haino hai o salni horo khe twisai naichomnani kha chongkha. Bo o horo thuyakarwi thumasi masi khe tongo. Hake horti borlai aitutui ni jorao langa khulokjakmani khorang bo khnao. Bo mokol kisa phiyogui naisika hwnkhe no khoroksa borok no nukha. Haipano bo thumasi masi khlaiwi naisigui simi no tongkho. Afro o borok no teibo kaham khe nukha. O borok wngkha khoroksa chwla sikla belai khe no chwlabo naithok. A chwla maimui songnani chengkha. Afro khe twisai tep sake bachawi o borok no bwsak romui rikha. Hake o chwla sundrujakha. Twisai bono swngka nung sabo nung mwtaida burasada nung ano tamo khlainani phai hnwi. O borok bono saka. Ang khoroksa borok se ang mwtai buya ang swkal buya tei ang burasa buya. Tamo khe ang khoroksa habugrani bwsla tongmani. Phia khoroksa swkal bwrwi ano hamjago. Ang bono hamjagya wngmani bagui bo ang bai ma kaijagya hinui se ano khurkus namui rwo. Twisai bono swngpika hwnkhe nung tabukle bahaike borok wngui manswla. O borok saka ang horo simisi borok ni mangnawi mano. Sal kasawi aichukra wngkhe no ang khurkus wngui mathango. Hake twisai bono haino hai swngpika nono tai waisa borok snamnani lama da tongphi. O chwla saka I tongo. Aboni bagui no ang nung bai ma manjago. Nung ano chubakhe ang tewaisa borok wngui mannai. Angni ni bagui tamo khlai thai tamo khlaiman hinui twisai bono swngka. Hake bo saka nung twyma toksawi salkabai bwkhak thangdi. Lamao je borok bai malayo marwa twisa borok o tong hinui swngdi. Je sirinai borok no marwa twisa phunukhe a twisa botok waisa toksana chengdi. A twisani paithago tymuk hakor malainai. A hakoro khonogui naidi ani rangchakni mutokno nung mannai.
abo mutok no tubuwei phaidi ani bokhorogo thubruwei ri phaidi hake ang taiwaisa borok ngke mannai hinui saka i kong no khwnawei tuisai kokki philui sawo ang nini chubachuni bagui bebak jorao no tiyar tongano hinui afuru borok khorok nei kbaklayo afuru tuisai ni puma bo thuma sisawo hake tuisai buma no bo bebak kok khulogui sawo phung aika angke no tuisai manui rok bini joto bebak khatibai tuima saka bwkhak lamriwo hake bayap song tinini o kerang kothoma asuk khlai no chungma thaklaigra nai tumungno norok tinini o part 1 kothoma no khana tokjagui tongo ke ang norok ni bagui part 2 video bo tuwei phainani tiyar tongo hake tumungno norok part 2 khana no muchungui tongo ke o video no norok share khlai redi tei comment khlai sadi ang sai toknai o channel ni bisingtei bahai ke norok no ang entertain khlainai abang norok ni bagui sai toknai hake norok jotono kaham kwrwng no tongdi norok kaham tongdi hambai।